Аҳасабеилыргаҩ, ачысҟаҵаҩ уҳәа еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аусхкрацәатә коллеџь аҟны зҵара хзыркәшаз астудентцәа рдипломтә усумҭақәа анырыхьча аамышьҭахь адипломқәа рырҭеит. Аушьҭымҭацәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп занааҭ ала аусурҭа ҭыԥқәа зыԥшаахьоугьы, иҟоуп макьана иззымыԥшаац, аха лакҩакрада раԥхьаҟа рнапы зларкырц ргәы иҭоу усхкы зхазы иалызкаахьоугьы. Уаанӡагьы ашкол санҭазгьы сгәы иҭан абрахь аҭалара, исгәаԥхон абри афатә ҟаҵара. Иахьысгәаԥхоз азыҳәан аҵарагьы бзианы исҵон, адиплом ҟаԥшьалагьы салгеит. Сара повар абхазско-европейской кухни ҳәа салгеит, нас издыруагьы маҷым. Аҟәатәи афатә ҟаҵаратә ҵариурҭа аартын 1159 шықәса рзы, анаҩс 1191 шықәса рзы ахьӡ ԥсахын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аусхкрацәатә коллеџь ҳәа. Ари аҵариурҭаҿы аҵаратә процесс мҩаԥысуеит латәареи латәарадатәи аҟәшақәа рыла. Раԥхьа иргыланы ҳара иалҳаргеит аԥсуа чыси ҳәаатә нырцәтәи рчысқәа ҟазҵо, насгьы ахаатә ҟазҵақәо. Убарҭ 60-ҩык рҟынӡа иҟоуп. Убарҭ рызегьы сынтәа иалгаз 60% рҟынӡа рызегьы аусура иалагахьеит сынтәа. Абри акурорт сезон анааилакгьы ҳара ҳстудентцәа зегьы аусура иргоит. Иара убас аколлеџь аҟны аҵариурҭа иҭаларц зҭаху абитуриентцәа рдокументқәа рыдкылара иалагахьеит, уи мҩаԥыслоит нанҳәа 25-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.